Kaselehlie maing ko. Pwe kitail en kak doula nan sapwellimatail ehupene nan kuloak wet, kitail en kak, neitail minit 4 luo pwe kitail en kak tapihada sapwellimatail ehupene nan kasukuhl de nan wehwehpene kan en mahsen en Kauno. Kitail ahneki ansou mwahu kitail en kak awihdo me pahn pil douda nan page wet, kitail en kak doulahng nan sapwellimatail ehupene pwongpwong wet. Mwohn mehkoaros kalahngan en Kauno, kapinga Koht pwehki ansou mwahu me ketikihong kitail, kitail en kak patpene ni soutik en rahn wet ehupene. Eri, kitail pahn song pwehki minit 4 luo, kitail uran me pahn pil douda kan. Pwe kitail en kak tapihada sapwellimatail ehupene. Kaselehlie maing, ihs komwi me ketida patohda nan live wet, ei tungoal rahn mwahu ong komwi. Wauneki ansou mwahu wet pwehki omw pil ahneki ansou mwahu en ketida patohda nan page wet pwe kitail en kak ehukipene kupwuren Kauno, sapwellimen Kauno, ansou mwahu me kitail en kak kaweid kitail nan ansou mwahu pwukat. Kaselehlie. Neitail minit 3 luo pwe kitail en kak tapihada atail ehupene pwongpwong wet. Ansou kiset, sapwellimatail kuloak mihmi ni minit 2 luo. Ansou kiset, wasa me I patpato, se patpato ie nan Storm Lake. Ei kaselehlie, ei mi, kaselehlie maing, kaselehlie kupwur koarusie. I patpato ansou kiset, I patpato nan Storm Lake. Oh kuloak 1 me se pahn, mi pahn wia sawas nan Storm Lake de Iowa kuloak 1. Hawaii pahn mihmi ni kuloak 8 ni soutik. Reht kuloak 1 ni sohrahn. Oh wasa teikan, menseng mwahu, soutik mwahu, souwas mwahu, kaselehlie kupwur koarusie, soutik en rahn wet, atail pil kak ahneki ansou mwahu, atail en kak pil patopene ketipene nan page wet pwehki dahme sansal, wia page ehu me sapwellimen Koht aramas kan kin ehukipene sapwellimen Koht mahsen, duwen Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail, kitail en dehr tokedihsang atail tiahk en ehupene kan pwehki emenemen en kak kakehlaka nan kapehden emenemen. I pil ehu kalipwa ei wahu ong kumwail koarusie, kaselehlie kupwur koarusie me ketida patpatohda de ketiketida nan page wet. Pil ehu kalipwa wahu wet, kalahngan en kupwuramwail, kaselehlie maing ko. Ansou mwahu kiset, oh ansou wet kitail en, kitail time en kitail en tapihada atail ehupene, sapwellimatail ehupene pwongpwong wet, eri, mwohn mehkoarusie pwehki ei tungoal sawas de kaweid patehng irail tohndoadoahk kan koarusie me tapihadahr kasukuhl kan de kaweid kan nan ansou kei samwalahr leledo ni soutik en rahn wet. Kalahngan en kupwur koarusie pwehki amwail pil mweidehng ie ansou mwahu I en kak iang pil patehng kumwail wia sawas mwotomwot. Ei, kalahngan en kupwur koarusie, mwohn mehkoarusie pwehki ei tungoal sawas e pahn ninleng, ei tungoal misikleng pahn kupwuren Samatail Koht. Wauneki koarusie me towehdahr group wet oh koaros me ketida patohda nan page wet pwehki mahsen en Kauno. Eri, mwohn atail pahn doula, nan atail ehupene soutik en rahn wet, kitail ehupene, kitail wia atail loulou en peki sawas, peki rehn Kauno kaweid me pahn kak kasalehiong kitail pwongpwong wet pwe kitail en kak ehupene alehdi mehkot sang rehn Kauno. Eri I pekihda komwi en pil nan kupwur, I pahn wilian kitail de ni sansal ritingada atail ehupene soutik en rahn wet. Ei, aleluia. Kalahngan en komwi Maing Samat Koht Lapalap, se tungoal en kaping soutik en rahn wet. Ni aht pil ehu patpene pahn kupwuromwi Maing Koht Lapalap, sen kapwaiada sapwellimomwi ilek me Sahm kalahngan, sen kak katehlapahla sapwellimomwi wehi ni duwen koahiek kan, ni duwen kisakis kan me pein ihr ketikihong kiht Maing Sahm Lapalap. Se tungoal en kaping soutik en rahn wet pwehki ehupene nan page wet de nan live wet Maing Koht Lapalap. Se peki Ngehnomwi Sarawi en ketin sewesei kiht, kahluwa kiht Maing Sahm Lapalap ni paliwar wet e wia dipwisoun doadoahk, I pil peki Maing Koht Lapalap pein ihr en ketin doadoahngki mahsen Maing Koht, pwe dipwisou wet Maing Sahm en kak doadoahk ni duwen kupwuromwi. Keiehdi dipwisou wet Maing Koht Lapalap, oh dipwisou wet anahne Maing Sahm Ngehnomwi Sarawi en ketin kahluwa sang ni tapilel ni imwi Maing Koht Lapalap. Keidio Maing Sahm, en keiehdi Maing Sahm Lapalap. Revelation Maing Sahm se anahne. Kiht kan me pahn rong de me pahn pil sawaski Maing Sahm Lapalap, anahne Maing Sahm Lapalap sapwellimomwi revelation ni soutik en rahn wet. Kahrehda Maing Sahm Lapalap duwen sapwellimomwi mahsanih, mehkoarusie sen kak pohnsekin komwi, pwe komwi me tapi oh kaimwisekpen mehkoarusie. Ahi kapakap Maing Koht Lapalap, irail kan me pahn rong arail mehn wasahn rongorong kan en kak wehsek, mohngiong en kak mwuterek, madamadau Maing Sahm en kak marain, pwehki ni aht pahn ehupene Maing Sahm, wehwehpene Maing Koht Lapalap, sen kak alehdi mehkot me sang rehmwi. Paliwar wet sohte mehkot, ahpw I anahne komwi Maing Koht Lapalap. Doadoahngki ni duwen kupwuromwi. Kaping, wahu koaros en kohwong komwi kelehpw ni lengileng kapai en Kaun Sises Krais. Amen. Soutik kaselehlie, maing ko, menseng kaselehlie, souwas kaselehlie pwehki kitail kohsang nan wasa kei kitail douda nan live. I sohte patohwan iange time kan me mie, eri mwurin kitail pahn doula nan mahsen en Kauno. I men share kitail mehkot mwotomwot mwohn atail pahn doula nan mahsen en Kauno, pwehki mahsen en Kauno me I pahn patikihong kitail soutik en rahn wet, e pahn itar en kak kaweid kitail, ma pil mwotomwot de reirei, a komw kupwure, pwehki mahsen en Kauno. I men, mwowe, I men ekis testify, testimony ong kitail mehkot mwotomwot. Ni soutiko, ni ansou me I alehdi rong me I pahn wia sawas en nan kuloak wet, e wia mehkot ieu me udahn I perenkihda, pwehki e wia mehkot ieu me I pil kin kasik. Eri maing ko, ni ansou me I alehdi rong wet I en kak iang sawas nan kuloak wet ni soutiko. A ni ansou wet I pil mihmi ni soutik keriaun pwong. Eri ei alehdi luhk wet de pakair wet, a mehkot ieu pwarada nan ei madamadau me I men share ong kitail koarusie. Ansou me I rongdi ilek wet a I pil, pwehki ilek wet kohdohng me nan kuloak 8, kuloak 6, kuloak 8 I pahn sawas. A sahpwet kuloak 1. Nan kuloak me I pahn sawas, e mihmi nan kuloak de time ei pahn doadoahk. Eri e wia time ieu me e pil ekis mwur soansuwed pwehki I pahn doadoahk kuloak 1. Ansou kiset, time en doadoahk ansou kiset. Ei, eri kalahngan kupwuramwail kaselehlie maing ko me pil ketiketida patopatohda. Ansou kiset I pahn doadoahk nan kuloak wet. Eri dahme I soangen men ekis share, ngehi oh ahi pwoud koasokoasoi ni soutiko, pwehki udahn I men douda, I men iang wia pwukoa wet, doadoahk wet pwehki e wia ilek ieu me kesempwal. Eri kiht kapkapwung pwehki time en doadoahk, sahpwet se kin ansoun doadoahk pwe sen kak pwain mwat akan, sen kak pwain soahng kan koarusie, pil kan me kin pwarada. Eri ngehi ahi pwoud kapkapwung, kapkapwung. I pilahnehda I en kohla wasahn ei doadoahk, ngehi resign pwehki I men wia doadoahk wet. Kalahngan en Kauno. Se pil pilahne, eri dahme ahi pwoud song kasalehiong ie, ndaiong ie, me mehkoarusie kin mie ahl me Kauno kin wiahda. Eri ni aht kapkapwung, kapkapwung oh ngehi kohla wasahn ei doadoahko, lel mwo, ngehi tuhwong ei Kauno doadoahko, pwehki wasahn ei doadoahko, nan ansou me duwehte met, soumwahu me mie me laud, nan ansou me duwehte met, uhdahn re anahne tohndoadoahk. Re sohte mwahuki tohndoadoahk men en absent. Eri ni soutik en rahnwet pwehki kalahngan en Kauno oh sapwellimen Kauno doadoahk, I lel wasahn ei doadoahk, ngehi tuhwong Kauno, ei Kauno doadoahk ko, ngehi ndaiong me I pahn pwadin kohla doadoahk. Eri ni ansouo, ei Kauno doadoahk ko, e sohte mwein uhdi sohte question. E uhdahte nda kalahngan pwehki omw pohnese kin ie, oh kohwei, oh ke menlau ma ke pisekla ke pwurodo. Eri kalahngan Kauno, sapwellimatail ehupene en soutik en rahnwet en kak sansal mwahu ong kitail. I kamehlele me dahme keieu kesempwal kitail en kak koapworopworki Kauno ni mehkoarusie. Eri mie mahsen en Kauno, de mahsen en kaweid me I men ehukihong kitail ni soutik en rahnwet. Mie karasaras pwoat me Sises doadoahngki nan sapwellime mahsen kan, me pahn wia me sawas mwahu ong kitail ni soutik en rahnwet. Eri en kak sansalehng kitail Sises doadoahngki mahsen wet, de karasaras wet, doadoahngki ohl silimen, de mour en ohl silimen, pwehn kak kaweid kitail nan doadoahk me kitail kin wiewia, de nan momour me kitail wiewia pohn sampah. Eri ni Sises eh doadoahngki mour en ohl silimen, de karasaras pwoatet, a en kak sansal mwahu ong kitail, ni Sises eh doadoahngki mour en ohl pwukat, a mour pwukat koarusie, e pahn kasalehiong kitail me mour siluh mie nan momour en aramas pohn sampah wet. Mie mour siluh mie. Eri I kamehlele ni ei pahn wadekehng kitail ire wet, a I kamehlele me mehkot laud komw pahn alehdi, oh mehkot laud komw pahn kak alehsang rehn Kauno. Eri e pahn pwilisang nan wasahn wadawad, de wasahn kaweid, e pahn pwilisang nan pwuken Luk 16, iretikitik 19 kohdi lel 31. Eri I pekihda ma mie sapwellimomwi Pwuhk Sarawi, a komw ahneki ansou mwahu iang wadek pwehki en kak sansal mwahu ong komwi dahme kita pahn ehukipene. Eri I en kak wadekehng kitail ni sansal sang ni iretikitik 19 kohkohdi. I pekihda komwi en iang wadek ma mie sapwellimomwi Pwuhk Sarawi. E pahn wia mehn kaweid mwahu. Eri mwohn ei pahn doula wadek ire wet, wasa wet e koasokoasoia mour en ohl silimen, Lasarus, ohl kepwehpwe men, oh Apraam. Me ni ansowohte I koasoiahn kapwan me e pil pahn doula kawehwehiong kita mour siluh mie nan momour en aramas pohn sampah wet. E mahsanih nan iretikitik 19. I pekihda komw ahneki ansou mwahu. Ansou ehu ohl kepwehpwe men mie me kin likawih likou melengeleng weitahta oh kaselel, oh kin kamakamadipw rahn koaros. Pil mie ohl semwehmwe men, ede Lasarus, diren keins ni paliwere, me kin wisikiong ni wenihmwen imwen ohl kepwehpweo, pwe en kin men tungoale mweremwer en kisin mwenge me kin pwupwidi sang pohn en ohl kepwehpweo eh tehpel. Kidi kan pil kin keiong mpe oh tamwtamwe eh keins kan. Iretikitik 22, doula mahsanih, kedekede ohl semwehmweo ahpw mehla. Tohnleng kan ahpw wahdalahng nanleng mpen Eipraam. Me kepwehpweo pil mehla oh seridi. Doula mahsanih nan iretikitik 23, nan eh wiewirek laud rehn me lekdeklahr akan, e ahpw kilengdahla kilangada Eipraam wasa doh iangahki Lasarus. Doula iretikitik 24, ih eri likwerlahng Eipraam patohwan, Semei Eipraam, komw ketin kupwure ie, komw ketin kupwure ie, komw ketin kadarodo mahs Lasarus pwe en kadu sendimpe nan pihl oh kalamwurki loweiet, pwe I mwasinkalahr kowahlap, I mwasinkalahr kowahlap kisiniei wet. Doula mahsanih nan iretikitik 25, komw sepitete, kitail kak wadekpene mwahu wasahn wadawad wet. Iretikitik 25 e mahsanih, Eipraam ahpw sapeng mahsanih, Kompoakepahi, tamanda me ke aleier omw pai koaros ni omw mour nin sampah. A Lasarus ale soahng suwed koaros, ih me nsenamwahuki ansou wet, a kowe wie wiewirengki. 26, de iretikitik 26 e mahsanih, a pil ehu, wahu kalaimwun ehu mie nanpwungatail, sohte mehmen rehtail kak sipalewong rehmwail, pil sohte mehmen rehmwail kak sipaledohng reht. Iretikitik 27 doula mahsanih, ohl kepwehpweo ahpw sapeng nda, Eri, I peki rehmwi semei, komw paronehlahng Lasarus mahs ni imwen ei pahpao nin sampah. Rehn riei me limeno, komw poaronehla pwe en kolahng kehsehkin irail wasaht, pwe re dehr pil leledohng nan wasahn weirek wet. 29, doula mahsanih, Eipraam mahsanilahng, pwuken Moses oh soukohp ako mie rehn riomw ko pwe en kehsehkin irail soahng koaros. Re en rong dahme Moses oh soukohp ko kin mahsanih. Doula mahsanih nan 30, ohl kepwehpweo ahpw sapeng, patohwan, Maing Semei Eipraam, soahng wet sohte itar. Ma emen sang rehn me melahr akan pahn pwarala rehrail, eri re pahn koluhla oh weliakapwala. Keimwseklahng Eipraam sapeng mahsanih, ma re sohte rong Moses oh soukohp ako, re pil sohte pahn kamehlele emen me pahn pwarala sang rehn me melahr akan. Kalahngan en Kauno. I kamehlele me wasa wadawad sansalehng kupwur koaruhsie soutik en rahnwet. Songosongen en kawehwehiong kitail de kasalehiong kitail mouren ohl silimen me mie. Eri ni ei wadawadek studyki me mouren ohl pwukat koaruhsie en kak sansal mwahuwong kitail soutik en rahnwet. Sansal nan story wet de nan karasaras wet me Sises mahmahsanih, e wia karasaras ehu. Lasarus, ohl kepwehpwe, oh Apraam. Eri kitail en kak pwurala kitail soun tehk mwahu, kadoropwe ih ohl pwukat koaruhsie mwomwen arail momour. Pwehki ohl pwukat koaruhsie oh silimen pwukat koaruhsie arail mour pahn kasalehiong kitail mour siluh me uhdahn kin mie pohn sampah oh mour siluh wet me kitail pahn kaunopada sampah wet pwe kitail en kak iang lel palio oh ih me kitail pahn dolung palio. Eri nan mouren ohl silimen pwukat, ohl kepwehpweo, duwen wasahn kaweid, e kasalehiong kitail me ohl kepwehpweo e kin kamakamadipw rahn koaros. E wia ohl emen me kepwehpwe. E kin kamakamadipw rahn koaros. Ih me wasahn kaweid kaweidkin kitail me e ahneki soahng koaros me mie, e ahneki kamakamadipw rahn koaruhsie. A pil mie ohl emen me semwehmwe, me Pwuhk Sarawi de wasahn kaweid kaweidkin kitail me re kin wahla ni wehin ihmw en ohl kepwehpweo. Kitail koasokoasoia me I wadwadekehng kitail en ohl kepwehpweo ah wehin ihmw. Eri ni ansou me re kin wahla ohl menet me semwehmwe, de ohl menet me soumwahu, ohl menet me keiskili, ohl menet re kin wahla ni wehin ihmw en imwen ohl me kepwehpweo, pwe en kin kangkang mwaren mwenge me pwupwudisang ni en ohl kepwehpweo ah tepel. Eri kesempwal me mouren ohl pwukat koaruhsie, ohl semwehmweo, e song kasalehiong kitail me e wia ohl emen me semwehmwe ni ansowohte, e wia ohl emen me soumwahu ni ansowohte, e wia ohl emen me kin weiweirek ni ansowohte, soahng lokolok tohto me ohl menet kin tungoaleniki de sapwellimaniki. Eri ohl menet ni ansou me kin wisiklahng ni en ohl kepwehpweo ah tepel, wasahn kaweido kaweidkin kitail me e kin duhpengki ah men kang dahme kin mweredisang ni en ohl kepwehpweo ah tepel. E kin duhpengki. Emen ohl me Pwuhk Sarawi nan wasahn kaweid wet songosongen kaweidkin kitail, Eipraam. Eipraam, mouren Eipraam, e pil kesempwal ong kitail, pwehki e wia ohl emen me wia pahpahn many nations. E wia ohl emen me peikiong Kauno. E wia ohl en Koht emen me peik ni ansou koaruhsie. Eri me mouren ohl silimen pwukat koaruhsie pwe en kak ekis kapiseteki, ekis kaweidkin kitail pwongpwong wet, e kesempwal. Met e kasalehiong kitail me ohl kepwehpwe men me mie. Ohl kepwehpwe kasalehiong kitail me ni ansou me e end up, ma se me ohl kepwehpweo oh ohl semwehmweo ira mehla, ira koaruhsie ansou me ira mehla, wasahn kaweid kaweidkin kitail me ohl me semwehmweo me kin duhduhpeko, e mihmi rehn Eipraam. Eipraam e mihmi wasa me Kauno ketin kupwurki kitail koaruhsie en mihmi ie, iei nan paradais. Wasahn kaweid wet kaweidkin kitail me ansou me ohl semwehmweo e mehla, e mihmi rehn Eipraam. Pil ni ansou wet wasahn kaweid kaweidkin kitail me pil ohl kepwehpweo ni ansou me pil mehla, dahme wia, e mehla nan eh weiweirek, e lokolok. Eri ia wasa ohl e end up mihmi ie? E mihmi wasa me e koasokoasoia me e kapwasik. Wasa me e weiweirek rehn me lekdeklahr akan. Eri kompoakepahi, wasahn kaweid wet e songosong kaweidkin kita me mour siluh. Eri mour siluh me mie, en kak sansal mwahu kitail, Apraam wia ohl emen me Ni ansou me momour pohn sampah, e wia ohl emen me paiamwahu. Ni ansowohte e wia ohl emen, ohl en Koht emen, me e kin peikiong Kauno, kapwaiada kupwuren Kauno, peikiong Kauno, kapwaiada kupwuren Kauno, dahme Kauno ketin kupwurki. Eri ni ansou me e mweselsang sampah wet, e mihmi wasa me Kauno ketin kupwurki en mihmi ie. Ehu mour me kesempwal met. Keriau, mouren ohl me semwehmweo, Lasarus. Lasarus, ni lokaiahn Ipru, pwehn kak sansalehng kitail, e wehwehki Eliezer. Eliezer wehwehki God as help, de God support. Me wehwehki Lasarus, ah koapworopwor, ah soahng koaruhsie, Kauno me kin sewesewese, Kauno me kin support, Kauno me kin utung nan mehkoaruhsie. Eri ni ansou me ohl semwehmwe wet de Lasarus me keins, me kin duhduhpek, ansou me mehla, Pwuhk Sarawi kaweidkin kitail, de wasahn wadawado kaweidkin kitail me e mihmi rehn Abraham. Pwehki dah? Dahme e mihmi rehn Abraham? E wia kalelapak ieu me I pil medemedewe, dahme e mihmi rehn Abraham? Pwehki ohl menet e semwehmwe pohn sampah, oh wasahn kaweido se kaweidkin kitail dahme Abraham wia me e mihmihki mwo. Ohl semwehmweo, kupwurmahk, ohl kepwehpweo, wasahn kaweido kaweidkin kitail me e kepwehpwe, e kin pereperen, kamakamadipw rahn koaruhsie. E kin kamakamadipw rahn koaruhsie. Ahpw nan ansou me e mehla, e mihmi rehn me lekdeklahr akan, e mihmi wasa me karakar, me e kin pekipeki. Me wasahn kaweido kaweidkin kitail me e pekipeki rehn Abraham en menlau mweidehng Lasarus en kohla kaduhki sendinpeh nan pihl, pwehn en kaduh pohn lewen, en doakehki pohn lewen ohl kepwehpweo. Ni atail pahn kapwurehla nan wasahn wadawado, e kaukaweidkin kitail me nin wasahn tepin kaweido kaweidkin kitail me Lasarus e kin duhpengki, e men iang tungoal, de e men iang kang dahme mweremwerdi sang ni en ohl kepwehpweo ah tehpel. A e end up, ohl kepwehpweo e uhd pekipeki sawas, pekipeki sawas, pwe e men Lasarus en kihong pihl. Riei kompoakepahi, nan momour, de nan seiloak en momour wet, en kak sansalamwahuwong kitail mour siluh mie. Abraham, loalopwoatehng Kauno, e kepwehpwe, oh ansou me seiloak sang pohn sampah wet, e mihmi rehn Kauno, e mihmi wasa me Kauno ketin kupwurki en mihmi ie. Ohl semwehmweo, e mihmi pohn sampah, e mihmi nan keria. E paisuwed, e duhpek, duhduhpek rahn koaros, e soumwahu. Ahpw e mehla, e mihmi rehn Abraham, wasa me Abraham mihmi ie. Ohl kepwehpweo kasalehiong kitail me e kamakamadipw rahn koaros, e kepwehpwe. Ahpw e end up, e mihmi wasa me karakar. Me wasahn kaweido kaweidkin kitail me e wie lokolok, e wie weiweirek, pekipek sawas rehn Abraham oh Lasarus, irail sewese en kairehki ah peneinei duwen wasa me e mihmi ie. Riei kompoakepahi, interesting point nan story wet, de nan karasaras wet me I men ehukihong kitail pwongpwong wet. Interesting point. Keieun kesempwal. Pwehki wasahn wadawad wet e kaukaweid kitail a soahng laud, soahng kei, word kei me I pil alehdi me pahn wia mehn kaweid mwahu ong kitail. Pwehki interesting point me pahn wia mehn kaweid mwahu ong kitail soutik rahn wet. Lasarus e kasalehiong kitail ire ieu me kesempwal, duhpek. Lepin lokaia kesempwal me kasalehiong kitail duhpek. E duhduhpengki e men ale. Ohl kepwehpweo pil kasalehiong kitail mour ieu, mour en aramas me, aramas kepwehpwe. Me wehwehki soahng koaruhsie me mie pohn sampah, e itar ong ih en ahneki. Eri nan momour wet, de nan momour riau pwukat, de point riau, interesting point me sousou men kaweidkin kitail ni soutik en rahn wet. Lasarus kasalehiong kitail me duhpek. Riei kompoakepahi, nan mouren Lasarus, de nan, oh mouren ohl kepwehpweo, Sises e karasaraski ni pali uduk, de ni palinuwar, doadoahngki ni palinuwar. Ahpw ni point kesempwal me I men wadohng kitail ni soutik en rahn wet pwehn kak kaweid kitail nan atail seiloak wet, iei point kesempwal wet ong palingehnita. Riei kompoakepahi, soutik en rahn wet, rahn wet en kak sansal mwahu ong kitail. Dahme keieu kesempwal nan atail momour pohn sampah wet, ia mwomwen atail kaunopada pohn sampah wet. Atail kaunopada pohn sampah wet me pahn elehieng kitail, kitail en kak iang mihmi palio. Pwehki ire menda duhpek, riei kompoakepahi, ma kitail pahn duhpengki, kitail pahn duhpengki, a Kauno pahn ketin audeh kitail duwen me sansalehiong kitail nan Madiu 6. Me pai ong irail kan me kin duhpengki. Ni lokaiahn wai o dene, bless Bless ong irail kan me thirst and hunger. Kauno pahn ketin kaitarala, Kauno pahn ketin auda irail. Riei kapakapai soutik en rahnwet, en kak sansal mwahu kitail soutik en rahnwet. Dahme keieu kesempwal, kitail en kak duhpengki. Pwehki ma kitail pahn duhpengki, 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 a Kauno uhdahn pahn audeh kitail. Mendahte ma kitail mihmi nan apwal, mendahte ma kitail mihmi nan lokolok, nan soumwahu, nan soahng sohte lipilipil, ahpw ma kitail pahn duhpengki, Kauno pahn audeh komwi, Kauno pahn audeh ie. Oh Kauno pahn kasalehiong kitail, oh Kauno pahn kihong kitail wasa me e ketin kupwur kitail en mihmi ie. Eri ma kitail pahn duhpengki, duhpengki, duhpengki Kauno nan soahng koarusie, kitail pahn duhpengki Kauno, a Kauno pahn audeh komwi, oh Kauno pahn pil audeh ie. Pil duwehte mouren ohl kepwehpweo, lang kasalehiong kitail ohl kepwehpweo, kasalehiong kitail me e kepwehpwe, ahpw ni sampah, ong sampah e kepwehpwe, pohn sampah e kepwehpwe, e sohte katapanki mehkot. E sohte katapanki ohl semwehmwe me pil kohdo mihmi ni ah wehin ihmw, kin men kang mweremweren mwenge me pwudsang nan ni ah tehpel, e sohte katapanki, pwehki e wia ohl kepwehpwe men. Sohte mehkot e kehr. Ahpw e end up, e mihmi wasahn aramas me lekdeklahr kan. Met wasahn kaweid pwukat e songosong kasalehiong kitail, ma kitail pahn pil kadarpwei wasahn wadawad, e songosong kasalehiong kitail me mie wasahn me lekdeklahr, pil mie ni seiseilok wet me Lasarus oh ohl kepwehpwe wia, ni ansou me ira lel palio, a Abraham songosong sapeng ohl kepwehpwe ndaiong me sohte ehu soangen wiepe en kak wia pwehn kak sewese ah peneinei pohn sampah, pwehki irail rongehr dahme soukohp ko kin padahkihong irail, oh irail pil kilangehr oh re pahn wadek dahme soukohp ko pahn pil kin, dahme soukohp ko ntingdiong irail. Eri ih me Abraham songosong en sapengki ohl kepwehpweo. Pwehki ohl kepwehpweo ni ansou me lel palio, e kehnda lokolok, e kehnda me wasa me e mihmi ie wasa mwahu ieu. Oh e kaunopada pohn sampah sohte itar. Dahme wia pohn sampah sohte itar, ih kahrepen e mihmi nan lokolok wet. Eri e pekipek rehn Abraham. Soahng koarusie Abraham sapsapengki me sohte kak, pwehki kaidehk ih ansou met, kaidehk ih ansou mwo en kak pekipeki, en pekipeki. Ansou me mier wasahn lokolok, riei kapakapai, ni ansou me kitail pahn lel wasahn lokolok, sohte ehu wiepe kitail en kak wia, pwe kitail en kak kapitala irail kan men pohn sampah. Pwehki Pwuhk Sarawi kaweidkin kitail, de mahsen en Kauno kaweidkin kitail me ihte atail wasahn kaunopada pohn sampah. Ma kitail pahn pil mihmi nan lokolok, kitail pahn mihmi nan lokolok, ahpw dahme keieu kesempwal, kitail en duhpengki Kauno. Pwehki ih me pahn sewese kitail. Eri, ih me I men wadohng kitail soutik en rahnwet, mahsen en Kauno, mahsen en kaweid me wadohng kitail soutik en rahnwet. En kak kapwurehiong, riei kapakapai, interesting point me I men katamankin komwi, katamanki emenemen kitail soutik en rahnwet. Ken duhpengki. Ken duhpengki Kauno, pwe Kauno pahn audeh komwi. Duwehte mouren Lasarus. Lasarus, e wia ohl emen me e mihmi nan lokolok pohn sampah, e paisuwed, ahpw ni ansou me e kin duhduhpengki palinuwar, e kasalehiong kitail pwehki karasaras pwoat met me Sises mahmahsanih, songosong wia karasaras wet pwehn kak sewese kitail ong palingehn. Ma palingehn, itar ma kitail mihmi nan lokolok en uduk, ahpw ma palingehn kitail pahn duhduhpengki Kauno, a Kauno uhdahn pahn audeh komwi. Ih duwen me sansalehiong kitail nan Madiu 5:6. Ma kitail pahn hunger and thirst, a Kauno pahn audeh emenemen kitail. Eri, riei kapakapai ko, soutik en rahnwet, I en kak pwilikihdiong kitail mahsen en Kauno ong kitail soutik en rahnwet. Tamataman mwahu. Tamataman mwahu me mie momour siluh kin mie pohn sampah wet. Eri momour siluh wet koarusie, ih me pahn kak kasalehiong kitail ia mwomwen atail pahn kak seiloaklahng palio. Kapwurehiong mouren Abraham, e wia ohl emen, ni ansou wet e wia ohl emen me e loalopwoatehng Kauno, ni ansou wet e kepwehpwe. Eri e end up, e mihmi wasa me Kauno ketin kupwurki en mihmi ie. Ohl semwehmweo, e mihmi pohn sampah, e mihmi nan keria, e lokolok, soumwahu, ahpw e end up e mihmi rehn Abraham. Pwehkida? Pwehki ih e koapworopworki Kauno. Oh e mihmi pohn sampah wet, e paisuwed, ahpw e nantihong en peikiong Kauno. Ohl kepwehpweo, e kasalehiong kitail me e mihmi pohn sampah wet, e kepwehpwe, pereperenki soahng kan koarusie, Pwuhk Sarawi nan wasahn kaweido kaweidkin kitail me e kin kamakamadipw, kamakamadipw, Pwohng koaros, rahn koarusie e kin kamakamado. Me wehwehki ah pai koarusie e kin kamakamado, sohte lipilipil dahme men wia, e wia. Eri kitail wehwehki nan seiseiloak en momour pohn sampah wet, kamadipw kan me kin wiawi, kitail wehwehki dahme kin wiwiawi nan kamadipw kan, dahme kitail kin spend nan kamadipw kan, dahme kitail kin wia nan kamadipw kan. Eri I kamehlele me ni omw rongorong atail rongorongpene ni soutik en rahn wet, mouren ohl menet koasokoasoia me e kepwehpwe, oh soahng koaros me mie ah, e kin paipaiki rahn koaros, kamakamadipw rahn koaros. I kamehlele me pahn wia mehn kaweid mwahu ong komwi, kaweid mwahu ong kitail, ni atail pahn pein kadoaropwe ih. Pwehki e kepwehpwe, e spend, kak spendla uwen mwohni me men spendla nan ehu rahn. Ahpw dahme kesempwalo, ohl kepwehpweo, e ale mour soutuk de soh. Ni atail pahn tehk mwahu nan Sohn 10:10b, Sises mahsanih, I kohdo pwehn kihong kumwail mour oh mour soutuk. Sises kohdo ni sampah pwehn kihong kitail mour. Mour, dahme kei kesempwal kitail en kak wehwehki me mour, Sises kihong kitail mour pohn sampah. Mour pohn sampah, kitail en kak mihmi pohn sampah, kitail en kak mihmi nan kapai. Kitail en dehr mihmi nan keria, oh ni ansowohte kitail en kak kohla rehn Sahmo, kitail en mihmi nan kapai. Me duwehte mouren Abraham. Me mour pohn sampah, e kepwehpwe pohn sampah, ni ansowohte e kohla palio, e iang sohsohki wehio. Ohl semwehmweo mihmi pohn sampah, e mihmi nan keria, pwehki e sohte apwalih dahme Kauno ketikihong pohn sampah en kak en sohsohki pohn sampah, ahpw sohte apwalih mwahu, kahrehda mihmi pohn sampah, e mihmi nan keria. Ahpw dahme kasalehiong kitail me e mihmi rehn Abraham. Pwehkida kaweid sansal, kaweid mwahu en kak sansalehng kitail me ohl semwehmweo, Kauno kin ieiang ih, met me kasalehiong kitail me Kauno kin support, met me kasalehiong kitail me mie mehkot me e wia me kasalehiong Kauno me soahng koarusie e kin peikiong Kauno oh mweidehng oh kin peikiong Kauno pohn sampah. Ohl semwehmweo, kupwurmahk ohl kepwehpweo, dahme kasalehiong kitail me e kepwehpwe, paieki soahng tohto, ahpw e sohte iang alehdi kapai me mie palio. Oh e mihmi rehn me lekdeklahr kan. Pwehkida, I kamehlele me e pil sansalehng kitail wasahn kaweid ma kitail pahn pein kadoaropwe ih. Eri soutik en rahn wet, riei kompoakepahi, doadoahngki mouren ohl sili menet ma ke pein pwurala, pein kadoaropwe ih, wadek pwe ke en kak alehdi pil mehkot laud sang loale. Eri dahme kei kesempwal ni atail rongorong mouren ohl pwukat koarusie, kitail en idawehn mouren Abraham. Ni ansowohte dahme point kesempwal nan mouren ohl semwehmweo, e duhpengki. Kitail en doadoahngki ire wet, kitail en duhpengki Kauno, pwe Kauno en kak audeh kitail. Kitail en kak doadoahngki mouren ohl semwehmweo, ohl kupwurmahk, ohl kepwehpweo pohn sampah, kitail en kak kasukuhl sang ie. Ohl kepwehpweo, e kepwehpwe pohn sampah, ahpw e sohte iang sohsohki wehi me Kauno ketin kaunopada pwe en iang sohsohki. E kepwehpwe pohn sampah, ahpw palio, e semwehmwe palio, pwehki e sohte kak iang ahneki mouro. Eri kalahngan en kupwur koarusie, momourki mouren Abraham, doadoahngki mouren ohl semwehmweo, duhpengki, oh kitail kasukuhl sang mouren ohl kepwehpweo. Dahme e wia me e sohte itar, a kitail kasukuhl sang ie. Eri, ih mehn kaweid mwotomwot me I men ehukihong kitail ni soutik en rahn wet, kaselehlie maing ko, ih me I men wadohng kitail ni soutik en rahn wet, me kairala atail ehupene soutik en rahn wet. Kalahngan en kupwuramwail me iang peipeian live wet soutik en rahn wet, edene iang patehng live wet nan group wet. Kalahngan en kupwur koarusie, irail me wia sounkaweid, se apwapwalih group wet, irail leader kan koarusie. Kalahngan en kupwuramwail pwehki ansou mwahu kiset. I pekihda kitail en kak ehupene, kitail kairala sapwellimen Kauno mahsen ong kitail soutik en rahn wet. Momourki mouren Abraham, dahme kei kesempwal momourki mouren Abraham. Kitail en kak kepwehpwe pohn sampah, kitail en pil kepwehpwe palio. Ma kitail kepwehpwe pohn sampah, kitail kepwehpwe pohn sampah, kitail peikiong Kauno, kitail pahn nsenamwahu. Ih me Kauno ketin kupwurki, kitail en kepwehpwe pohn sampah, kitail en pil mouriong ih. Kitail en dehr kepwehpwe pohn sampah, a kitail sohte mouriong ih. Duwen ohl kepwehpweo. Amen. Oh kitail en nantihong pil idawehn kilang point kesempwal nan mouren ohl semwehmweo, oh ia ohl emen me e kin duhpengki. Ong palingehnitail, riei kompoakepahi, soutik en rahn wet, duhpek kesempwal ong palingehn. Ma ke medila, riei kompoakepahi, ma ke medila, met wehwehki me ke sohte anahne Kauno. Ma ke duhpek ong palingehn, ke duhpek ong palingehn, kitail anahne Kauno, kitail anahne Kauno en audeh kitail. Eri, I kamehlele me ata duhpek en palingehn, a kita medlahn palinuwar, duhpek en palingehn me kesempwal. A ma kita medlahn palinuwar, a pahn wia kalaudehlahte uduk oh kita pahn sapeikiong mahsen en Kauno. Eri, kita sapeng mahsen en Kauno ong soutik en rahnwet doadoahngki idawehn mouren Abraham, ansou koarusie, peikiong Kauno. Idawehn mouren Abraham. Kita ehupene kita sapeng mahsen en Kauno soutik en rahnwet. Maing Samat Koht Lapalap, se tungoal en kaping pwehki sapeng mahsen kaweid me komw ketin mahsanihong kiht. Kamehlele Maing Koht kalahngan me komw ketin mwahngih audepen mehkoarusie me se ehukipene soutik en rahnwet. Soahng koaros Maing Sahm kalahngan me se ehukipene Maing Sahm, me se alehdi ma pil lepin pwulei ehu Maing Koht Lapalap me se alehdi pwongpwong wet, emenemen kiht alehdi ma pil lepin pwulei ehu pwehki mahsen en Kauno, a sen kak doadoahngki. Sewesei kiht, serei kiht Maing Sahm, kahluwa kiht pwe sen kak doadoahngki lepin pwulei ehu Maing Koht. Ma pil praise ehu Maing Sahm se pil alehdi soutik en rahnwet, a sen kak doadoahngki oh peikiong. Maing Sahm, sen kak idawehn mouren Abraham Maing Koht Lapalap soutik en rahnwet pahn pil kohkohla. Pwe sen kak nsenamwahu pohn sampah wet, pil nsenamwahu rehmw Maing Koht Lapalap. Oh sen kasukuhlsang mouren ohl riemenet, ohl semwehmwe Lasarus, oh mouren ohl kepwehpwe. Sen kak kasukuhlsang mouren ohl pwukat, pwe sen kak keirda Maing Sahm, sen kak keirda nan seiseiloak en mour wet, oh sen kak lelewei rehmwi Maing Koht Lapalap duwen kupwuromwi. Maing Koht Lapalap, kapaiada emenemen irail Maing Koht kalahngan soutik en rahnwet me iang peipeian live wet soutik en rahnwet. Kapaiada, bless arail mour Maing Koht kalahngan. Ni arail pahn kak pwuruwei ni tehnpasarail kan, a kapai en komwi Maing Koht en ieiang irail, protection en komwi en ketin ieiang irail, ieiang kiht kan koarusie Maing Koht Lapalap. Kaudiahlpen sapwellime mahsen Maing Koht kalahngan, ni arail pahn pwuruwei kadoropwe Maing Sahm, pein kadoropwe Maing Sahm, ren kak alehdi revelation Maing Koht kalahngan. Wasa kan Maing Sahm kalahngan, me pil sohte itar en kaweid Maing Sahm Lapalap sang nan kaweid wet, a I kamehlele me sapwellime mahsen met Maing Sahm kalahngan, Ngehnomwi Sarawi pahn ketin kaitarala Maing Sahm Lapalap. Sewesei kiht kan koarusie pwe sen kak pweida Maing Sahm kalahngan sapwellime doadoahk wet. Irail kan me pahn pil sawas sang met pahn pil kohkohla Maing Koht Lapalap, doadoahngkin irail duwen kupwuromwi Maing Koht Lapalap. Bless emenemen irail Maing Koht kalahngan, duwen kupwuromwi. Kalahngan komwi, ih met me I wiliankihdi kiht kan koarusie, se karekin ihr Maing Sahm ni lengileng kapai en at Kaun, iei komwi Kaun Sises Krais. Amen. Kalahngan en kupwur koarusie me iang peipeian oh kaimwisekala ehupene soutik en rahnwet. Kupwur ma kitail kapehse ei tungoal ahd nin tapio. Ei tungoal ahd Nelvin Bartolome, ngehi mehn Net, nan suwed koukousoan nan Storm Lake. Oh I pil kin nantihong iang wia doadoahk en Kauno nan Storm Lake, ien kak kapwaiada kupwuren Kauno nan Storm Lake. Pekipekihte sapwellimamwail loulou ong kiht kan me mi nan Storm Lake, sen kak pil ngihtehte loalopwoat nan soahng kan koarusie me Kauno ketin kaunopehng kiht, pwilikihdiong kiht leledo rahnwet. Eri kalahngan en kupwuramwail koarusie, kalahngan peneinei koarusie, oh kompoakepahtail kan koarusie me iang mi pohn line, kalahngan en kupwuramwail. I peki sapwellimamwail loulou en pil louloukin kiht kan me mihmi nan Storm Lake, me pil ehupene nan Storm Lake kin wia sapwellimen Kauno doadoahk. Eri kalahngan en kupwur koarusie oh kaselehlie.